Ахыбрақәа рыԥсахреи аҿаԥшылара аиҭашьақәыргылареи ихадоу акы акәны иԥхьаӡоуп. Гагра араион ахадара ирылшо зегь ҟарҵоит уи адгылара арҭарц азы. Араион аҿы 2020 шықәса инаркны программала ахыбқәа рыԥсахра иаҿуп. Ԥшьышықәса рыҩнуҵҟа аҳәынҭқарратә обиектқәа 10 рхыбра ԥсахын. Урҭ рхыԥхьаӡараҿы ашколқәа, аполиклиника, акультура аҩны, ахәыҷбаҳчақәа уҳәа. Иахьатәи аамҭазы аусурақәа хацыркуп Абазгаа рымҩаду аҿы иҟоу 16 еихагыла змоу аҩнаҿы. Иааизакны ари аус иақәхарџьын 1 800 000 мааҭ аԥара. Иажәыз ахыб ахыхны, ахаҳәҵәаҳә зегьы ԥсахны иалагеит ахыб ҿыц ақәҵара. Уаанӡа иақәыз ашифер акәымкәа, уажә ҳаамҭа иақәшәо ахыбала ирхыбуеит. У нас осенью была такая стихия, непогода, ветер, ну, сорвал несколько крыш в районе Абазга. Вот там домов номер 51/1, 59/1, 63-й дом, 55/1. И, ну, экстренно были заменены эти кровли, не заменены, а частичный ремонт сделан на сумму более там 1,5 миллионов рублей. Тяжело выбирать между домами, всем нужно менять кровлю, но денег заложено пока 6 миллионов. Иара убас апрограмма аҳәаақәа ирҭагӡаны ҩ-ҩнык рҿы ахыбра ԥсахын Бзыԥҭа ашьхаруаа рымҩала, 600 000 мааҭ инареиҳаны аԥара ақәхарџьын Арӡынба ихьӡ зху амҩаду аҿы игылоу аҩнхыбра аԥсахра. Иара убас адгылареи ацхыраареи рыҭан Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьра аветеранцәа хҩык, 380 000 мааҭ аԥара рыла. Чагрыԥшь ақыҭан анхарҭатә ҩнык 230 000 мааҭ аԥара азоужьын. Сложности какие? На кровлях зачастую стоят баки для воды, и их приходится демонтировать, создаются трудности на 2, на 3 дня, у людей перестает быть вода, запас воды. Но переносим, перекладываем, делаем эту часть кровли, обратно ставим баки на место. В принципе, всё. И сложность ещё с подъёмом грузов, потому что лифты не выдерживают, и приходится иногда некоторые части поднимать вручную, верёвками по фасаду. В общем, собственно говоря, вот так вот. Так рук достаточно на местах? Рук достаточно на местах. Мы сразу 10 кровель не делаем. Начинаем одну, закончили, переходим на другую. В принципе, всё идёт по плану. И эти три кровли в мае месяце будут закончены однозначно. Иааизакны ари аус 44 миллион мааҭ инареиҳаны аԥара ақәхарџьын Гагра араион ахадара абиуџьет аҟнытә. Сариа Кәарцхьеиԥҳа, Ҭемыр Ақаҩба, Аԥсуа телехәаԥшра.